Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Kulubari amchaini Idris Miyani nogo naitugwi manjakha kainwi package brown sugar. Patimungo khoroknwi borokno romkha Sonamura thanani police. Borokni mung Rubel Hussain tei Nurul Amin. Drugs free haste swnamnani kok bothomano bwskango tonwi koktisal horo huijak koktwmani bisingtwi Sonamura bwkhasteni SDPO Somir Roy tei Sonamura thanani OC Manik Debnath ni twidulmung bai Kulubari amchaini Idris Miyani nogo raid khlaimani police. Bini nogo naitugwi manjakha kainwichi packets brown sugar. Hatio oboni hatidor koror kaisani slaibo kabang wngnai. Patimungo khoroknwi drugs mafia no romkha Sonamura thanani police. Borokni mung Rubel Hussain tei Nurul Amin. Obo hai kheno nokphang Idris Miyani mungwi NDPS Act kerongo FIR naharwi bono romnani bagwi naitugwi tongo police. ডিস্ট্রিক্টের এসপি সাহেবের ইনস্ট্রাকশন মতে নেশামুক্ত ত্রিপুরা করার লক্ষ্যে আজকে বিভিন্ন জায়গাতে আমরা স্পেশাল রেড চালাই এবং সন্ধ্যা অনুমান 8টা নাগাদ সিক্রেট ইনফরমেশনের ভিত্তিতে কুলুবাড়ি ওয়ার্ড নম্বর 5-এ আমরা ইদ্রিস মিয়ার বাড়িতে রেড করি এবং ওখানে দুজন পজেশনে আমরা 20 কোটা brown sugar case আমরা সিজ করি তাদের পজেশন থেকে। ওগুলো প্রায় 260 গ্রাম, মার্কেট মূল্য প্রায় 1 করোড়। তাদেরকে আমরা নিয়ে আসি এবং তাদের বিরুদ্ধে এনডিপিএস একটা মামলা রুজু হয়েছে, সেটা তদন্ত চলবে এবং আগামী দিনেও এরকম অভিযান চলবে। Obo hai kheno koktisal horo huijak koktwmani bisingtwi naitumungo ongkhorwi 72 bokol yaba tablet, 120 kotra brown sugar tei drugs phalmani 11,180 cash rang romkha Melaghor thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.